Kidam tang vusing ni pai siar ni por pai kri hini malom HDP ASDC asai hemalong ASDC Youth Front Borjan pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei long ASDC Youth Front Borjan in charge Lipson Kropen son thoma puthak ningje pon pedolo. Kiteng sialam thela ke non head jong hanjang langso pathuak lamalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen keningje tekang Bokajan aphan Hawar Kaprek District kapinchong ponji alam thea puthak chedon don thek pusi pinrem ponlo. Adon thualam thela ke karbia khayang bong dhorom akaprek kirim duna tumaphan minority certificate ki PG la ke karbia khayang bong nang ke thak ji aphan apolisi loputa ningje pon. So feel along hanjalang so feel along golf Assamese LP school along alangli Himonto Biswa Sarma kiwang kani tekang alam Bokayan district na pipo bosi Bokayan kidok bom bang khai phan kachi chak tikang ani ke parung chon pro chon jam labang ke nilitum chidon de thek bosi nilitum Borjan ASDC Youth Front pen kin rempon lo nilitum ba nasi nili chong damji la chota kalilang alang li ki putikang ke Bokayan alo kido kaprek akhai atuma phan longlek pata na pipo bosi alang li kachi chak tikang labang ke nilitin pen kin rem dam lo nilin pen chidon de bosi nili chong dame labang ke Lapen ki jut sialam thela ke kiche aso aphan longle pata ki PG la ke 6 schedule aron pen ki pi aron ave. Kidam tang ningkan krep ho Congress charilo BJP atum ta ningkan pho chari etlo. Kidam tang election ta hempregamen pensi che pahailo seta non ke a issue ave ongsi Bokajan lapen Nagaland border along pata pensi. Election campaign lilo lasinili tum chujeng budget che don thek pusi ASDC Youth Front Borjan in charge Lipson Kropen ki jong padok ponlo. Karbia khai phan jongsi labang so sare biar jongsi na pitelo bote ilitum kyong doi karbi kali itum phan chit pasang chom krai po na ke tha labang si ilitum karbi tang de karbi nanglin nili alam ave pilo nang kumalo po pilo lasi laso bangke ilitum bang akan hok thet tanji pusi nili jongdam lasi hello tangde ko sonzi BP sarkar tum hemprek amen pen alang itu non MC kilik konsel election kilik along alang hemprek amen pen rat pan kacubai thekbo kidam tanganta Congress puno nikan ke phocari elu BP puno nikan phocari elu harbing long alang itu hemprek amen pen si alang itu political cipai non ke alang itu issue yang si alang itu Bokajan puno Nagaland border puno alang itu la longle putta amen pensi alang itu political campaign isu mulai pon lo labang ni tum chujeng budget alang itu man chidon de the Dilai pen bijoy rongpi karbing long live